أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀана, субхьанаху ва таӀала, муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шех кхерачаьрца а, шена муьтӀахь болчаьрца а ву иза, Дала царах дойла вай. Къамелах вайна ма-хаъара, гӀолинарг Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе, Дела цхьаъ веш волуш болу муъмин нахе кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дала, اتقوا الله боху вайга, Делах кхоьруш хила боху, وقولوا قولا سديدا, дика дош, бакъ дош, нийса дош олуш хила. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم, Ӏамалш тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, къиношна гечдийр ду шуна, ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчана муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, цо шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. ДӀабоьдуш болуш болу бутт Раджаб бохуш болу бутт бу. И бутт من أشهر الحرم бу иза. Ай, АллахӀ Дала цхьа биъ бутт бу билгалбаьккхина, хьарам бутт олуш. Зулкъаъда, Зулхьиджа, Мухьаррам, Раджаб. Кхоъ цхьаьна бохуш бу уьш, амма Раджаб ШаӀбанан хьалха, цул тӀаьхьа Рамадан болуш хьабохуш бу иза. Уьш хьарам бутт хӀунда бу аьлча, цу бетташкахь ахь дина долуш долу гӀо АллахӀ Дала гергахь кхечу батташкахь динчул а чӀогӀа ду иза, бекхам чӀогӀа хир болуш. Амма цу бетташкахь ахь дина долуш долу дика кхечу бетташкахьчул а ял сов хир йолуш, иштта Дала даздина долуш долу бетташ ду уьш. Вай тахана шен чохь а дерг иза Раджаб бутт бу. Вай марха кхабар хьалаьцча, марха фард дерг хуьлу, уьш дакъош ду, фард а, ваджиб ду, обязательно кхаба дезаш вай и мархи бутт ваджиб бу. Кхаба безаш бу иза. Нагахь санна вай цхьа назар динехь, назар бохург хӀун ду? Ай, хьо Дала герга вуьгуш дика Ӏамал ю иза, ахьа хӀара хӀума нагахь санна сан чекхдалахь, ас хӀара хӀума дийр ма ду аьлла, и марха кхабар, масалан, ахь тӀелеццехь, и назар хуьлу иза, хьуна тӀехь декхар хуьлуш ду иза. Я хьаьж цӀа ваханчу хенахь ваджиб долуш, декхарш долуш цхьацца мархаш хуьлу, и каффараташ, ахь дуй къарбинехь, я мархи баттахь дан ца дезарг дина, ахь тӀедоьжна хьуна каффарат далахь, уьш ша дерриге ваджиб долуш долу, хьуна тӀехь декхар долуш долу, ахь ца кхаьбна ца довлуш долу марханаш ду. Амма суннат марханаш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдаьхна долуш долу шаввал беттан марханаш хуьлийла уьш, я Ӏарафат дийнахь долуш долу марха, я Мухьаррам баттахь долуш долу Ӏашура марханаш хуьлийла уьш, я айямул бийд, хӀора баттахь юкъахь долуш долу кхо марха хуьлийла иза, я оршот денахь, еари денахь ахь кхобуш долу марха далахь, ахь де юкъахь а дуьтуш, через день кхобуш долуш долу сияму Дауд олуш долу, Дауд пайхамаран марханаш долуш долу, уьш Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьхна долуш долу суннат марханаш ду. Делахь хӀокху Раджаб хьокъехь, я муьлхха хӀокху ашхӀурул хьурум, хӀокху хьарам бетташкахь дуьйцучу хенахь, Бахили бохуш волуш волу цхьа сахьабичун деха хьадисехь деана ду иза, вай цкъа хӀокху чохь дийца а дийцина и хьадис, мархи баттахь дийцина вай. Цуьнга пайхамар аьлларг хӀун ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Сум минал хьуруми ватрук», аьлла цо. Я шен марханаш кхабар цо хӀора дийнахь кхобуш хилла ду уьш. Делан Элчано хӀора дийнахь ма кхаба аьлла, шен уьццал ницкъ ма бу аьлча, хӀоккхул кхаба тӀаккха аьлча, шен кхин сов кхабало бохуш, пайхамар тӀевеана долуш долла, цо и бохуш тӀевеанарг хӀун ду? «Сум минал хьуруми ватрук». Хьурум батташкахь, вай багарбина болуш болу беа батташкахьа, цхьа де кхобуш, цхьа де Ӏад дуьтуша, иштта кхаба аьлла цуьнга пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Дала хьарам дина долуш долу денош, масалан, Ӏийд денахь марха кхабаш дерг мегаш дац вай. Айяму ташрикъ, гӀурбан де дӀадаьллачул тӀаьхьа долуш долчу деношкахь марха кхаба мегаш дац вай. И марха кхаба ца мегаш долуш долу, я йовму шак, цхьа шеко долуш долу де, иза денахь марха кхаба мегаш дац вай. Хьарам хуьлу уьш. Иза денахь ца хилча хенахь, муьлххачу хений марха кхаба аьлча, совму мутлакъ ду иза. Марха кхаба еш йолуш, бакъо йолуш ву бусулба таг. Вай хӀинца и хӀума аьллачул тӀаьхьа цхьацца хьадисаш дуьйцу вай. Масалан, ШаӀбан хьокъехь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Иза нтасафа ШаӀбан, фала тасуму хьатта якуна Рамадан», аьлла. ШаӀбан бутт юккъе бахча, и Рамадан тӀекхаччалца марха ма кхобийлаш аьлла. ХӀара хьадис Ӏеламнахана юкъахь хилпало йолуш ду, гӀийла ду я сахьихь ду бохуш. Амма цхьа а хилпало йоцуш, сецца долуш, массара а нийса ду аьлла барт берг хӀун ду? «Ла тукъаддиму Рамадана бисавми йовмин ав йовмайни», аьлла. Мархи баттал хьалха цхьа де я ши де ма кхобийла аша, «илла раджулан кана ясуму савман фальясумху», аьлла. Нагахь санна шен цуьнан цхьа даиманна кхобуш марха дацахь. Масалан, еарин денахь, я оршот денахь марха кхобуш ву иза, мархи бутт тӀекхачале тӀаьххьара денахь еарин де нисделира цуьнан, тӀаккха кхобур ду цо иза. Я через день кхобуш ву иза, тӀаккха и кхобуш долуш долу де нисделлехьа, тӀаккха кхобур ду цо иза. Я и ШаӀбан бутт ша берриге кхобур бу-кх аьлла ниет дина, берриге кхобуш валахьа, иза хӀора шара а долуш, даиманна а долуш, тӀаккха кхобур ду цо иза, хӀунда аьлча вай тӀаьхьо дийцина долуш долу хьадисехь вайна иза билгалдер долу дела. Ӏайшас дийцина: «Ма раайту, боху, Расулаллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, истакмала сияма шахрин къатт илла Рамадан». Шена ца гина Делан Элчано дуьззина марханаш кхобуш берриге бутта Рамадан боцург. «Ва ма раайтуху фи шахрин аксара сияман», дукха марханаш кхобуш бутт ма ца гина шена ШаӀбан баттахь дукха кхабара цо уьш аьлла. Бухарис кхин сов тӀедалина иза хьадисан маьӀнангахьа: «Кана ясуму ШаӀбана куллаху», аьлла. И берриге кхабара цо аьлла, Бухари хьадис ду иза. Иштта Муслими кхин цхьа риваят ю: «Кана ясуму ШаӀбана илла къалила». Ай, ШаӀбана дукха берг кхабара цо, цхьа кӀеззиг денош доцург аьлла. «Кана ахьаббу шухури илайхи ан ясумаху ШаӀбан». Марханаш кхаба уггар пайхамарна дукха безаш болуш болу бетташха Рамадан дӀабаьллачул тӀаьхьа иза ШаӀбан бутт бара хьуна аьлла, Ӏайшас дийцина долуш долу хьадисах ду хӀара Насаичун. Иштта Умму Саламас дуьйцу: «Кана Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам ясуму ШаӀбана илла къалила», кӀеззиг денош доцург ШаӀбана дукха денош кхобуш вара иза, «бал кана ясумуху куллуху», аьлла, и берриге ма кхабара цо аьлла. Цунах вайн билгал долуш дерг пайхамарра берриге кхаьбна меттиг ю, пайхамар дукха долу денош кхаьбна меттиг ю, пайхамарра цхьа де кхаба а кхаьбна, цхьа дерг Ӏаддитина меттиг ю. И вайна ваджиб доций, вайн декхар доций хоуьйтуш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма ШаӀбан бутт билгал баккхар хӀун бахьана дара те аьлча, Усама бин Зайдас дийцина хьадисехьа: «Я Расулаллах, — аьлла, — лам арака тасуму шахран мина шухури», ахьа цхьа баттахь марханаш кхобуш ца го шена дукха, ШаӀбан баттахь санна, аьлла цуьнга пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарса Усаматана жоп луш боху: «Залика шахрун ягъфулун насу Ӏанху». Дукха нах шена гӀопал болуш болу бутт бу иза, بين رجب ورمضان. Раджабна, Рамаданна, ай, мархи баттана, Раджабна юкъахь болуш болу бутт бу иза аьлла. وهو شهر ترفع فيه الأعمال. Ай, вай шарахь йина йолуш йолу Ӏамал Далла хьалха хьуш болуш болу бутт бу иза. Ицу баттахь шеран Ӏамал Далла хьалха хьуш ю, цундела шен Ӏамал Далла хьалха хьучу хенахь шена багахь марха долуш хила лаьа аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокхахь بين رجب ورمضان аьлла, и Раджаб цӀе яккхар, и Раджаб бутт бусалба дин далале, цара чӀогӀа дола деш, лерам беш хила болуш болу бутт бу иза. Биъ баттахь хьамма тӀом сацош хилла цара, Раджаб хьокъехь في الجاهلية قبل الإسلام, иза бусалба дин далале, иза цара чӀогӀа лерам беш, терго еш хила болуш болу бутт бу иза. Цу баттахь гуттар чӀогӀа цуьнан терго еш йолу дела, хӀокхахь хьахийна бу иза боху хӀокху хьадисан шархь динчара. Вайн хӀокхахь билгал долуш дерг хӀун ду аьлча, и Раджаб баттахь шена лаахь дерриге кхобийла цо уьш, шена лаахь через день кхобийла цо уьш, я еарин денахь, хьай оршот денахь кхобийла цо уьш, юкъара денош лара лоруш, уьш ша дерриге мегар ду. Делахь цо и берриге кхобуш хилча, вайна хаа дезаш цхьа хӀума ду. Вай элара صوم مطلق аьлла. مطلق صوم бохург миччахьа дӀа а хаттана кхаба йиш йолуш ву-кх иза. Айя, мела хир буй те аьлча, мела хир бу. Амма Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я кхаьбба, я кхаба аьлла меттиг ца го вайна, сарихь йолуш хьаеана. Сарихь бохург ду, эгган хьадисехьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху баттахь хӀара-хӀара кхобийлаш, я хӀара дойлаш аьлла, Раджаб хьокъехь деана дац. Делахь деанарг хӀун ду, муьлхха хенахь марха кхаба магаррий, и марха АллахӀ Дала дукха езаш йолуш йолу Ӏамал хиларрий, ицца тӀе а доьгӀна вай и кхобуш хилча, ял хир ю цуьнан, ин ша АллахӀу таӀала. Амма суннат марха аьлла кхаьбча, тӀаккха мегар дуй те аьлча, цигахь Ӏеламнехан хилпало ю. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат маца декъе декъалуш ду вай? Суннат Делан Элчано динарг ду, де аьлларг ду, магийтинарг ду. ХӀокху меттехь хьарам бутташ буьйцучу хенахь, и баа баттахь буьйцучу хенахь Делан Элчано аьлларг хӀун ду? Цхьа де кхаба, цхьа де Ӏаддитта аьлла ду. Иштта и кхобуш хилча-м суннат хир дара иза. Амма вуьшта мела хир буй те аьлча, муьлххачу хенахь шен марха кхаба бакъо хиларна мела хир бу цуьнан, АллахӀ Дала и кхобучаьргара, массаьргара Дала къобал дойла иза. АллахӀ Дала дика Ӏамалца шена герга доьрзучарах дойла вай, Дела реза воцуш йолуш йолу муьлхха Ӏамална гена довлучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.